pen ni troke chokang bodet anisa ingtipi aphan kiri non puta long lelang Rada cyclem bang pu James phangcho pen toko langso phomta hithia long le kapaklampi Kardom Pini Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjeitha birtang ton pen Chokiola police station ke parlo upper dekrung aroi along okiri dampen bang hini Karbi anim sopi inut apran ke damtang abang arpum ke long pon lapen inut abang phiaphan Pini arani an nitrok pleng pondet aphita thang Abirta ke long pon pedera jok phula bang so ahawar khur ke cho Birta kirip dunlong ateng ke pai ni phai ingkoi raner ke bhomti ara nijer pipi bang hini upper dekrung aroi ariri o kachutur dam posi chini dun lapen inut abang phikarli tang subita hanse pipu anim sopi aphan komat ni pang thek the abang phulone mate abang phuatum lone cholang rem tet pen aphi apran armute kang desi langroi ari check arum si kithi tang abang arpum koi te kang roklo lapen anisa ingtipi abang aphan ke Pini pen ni trok ke chok arani anta thang Abirta longpon pedet asonsi manlo Puthot hawar arat mate upper dekrung Lokhiram arong asor atum pen Maya rong asor sathi rengma arong asor lokhon hanse arong asor phangcherop rengma arong asor hamphang asong lapen chokiola raikom saikhi atum pen cherapsi ingnam pupe langroi pupe kiri ketar lipon asai deng ponlo bonsita kopai ke langno labang so Abirta ke pangdak pon ahut an ke thang Abirta kimita longpon pelang posi nelitum pherang ke Moses teron pen Abirta nang pale Lakhain ko raphoni lip constituency angkang toko langso hithi iroi ke cho bhomta a hithi along chojor cholang ji adim along klam kawe ajok chojor cholang arat atum kisung ke pho aputhak arjulong si rada sai klembang pu James phangcho kahumri dam labang so ani armu chingrum si mai pedopon labang so amai village upliftment committee borjan unit amai phu relief son hanse lapen chun bang sar theterang atum si mai chari ponsi toko langso lapen borjan pungadong arat akisung mate golaghat pen adui ahoy ke do akisung alam James phangcho aphan chethan pontu maya long GB maison ingti GB riso hanse GB darsing hanse atum chetong dun lapen labang so maya long kadukawe bang pharohini armu chetong pon rada sai klem bang pu James phangcho pen lam theke jai pon ke toko langso bhomta a hithi ke pang tang ponji lapen aduya hoy along le kacherai kom dunji aphan pata sitame nang bor I pipon pola pen sonsuria ke sung along sitame nang arjab dun poputa rada sai klem bang pu James phangcho pen hadak arata tumaphan lam chak chepite kang lapen hithia long klam kle adim ta dorchit aphan panong si arnisi aphan JCB pen paklam pitekang labang so kerap che thek long si toko lang so hithi arat lapen nimarli atup James phangcho aphan kachoro pajirenti Nilipen Moses Teron 365 News India Pini Abirta ke lapuan sekang ton iglong arnigeme kardom